Lany fagnany fanin'ny groupe Wawa satria tsy afaka nanao tour ny fataontsika isan'andro igny ny tegnanay nifarana tamin'ny 20 janvier 2020 nifarana za nagnitsaka territoire français 20 tadidiko tsara 20 janvier 2020 igny farany zaho nagnitsaka territoire français. Bon, zao ny zava-nisy avako aby. Izy ty tsisy raha sitrisitriky eto, aleo ny mazava, ny marigny, ny volagniny aminareo mpankafy. Zay groupe Wawa indrindra zaho leader de groupe, za victime 3 fois amin'ny fitongasagna musicien mandeha magnano tournée en France. Voafitaka ny tegnako satria alohan'ny zay andeha hagnano tournée io zay jiaby musicien fampikoragna andeha hiasa andiagnagny andeha hagnano Tour de France, après mimpody manohy hiasa Madagascar. Hitanareo fa groupe Wawa fa natao-kan-Dragnahary miasa miaraka amin'olo maro. Ny tegnako zegny miasa miaraka amin'olo maro fa tsy mora zegny mitondra olo, zegny tegnany maro. Tsy mora mitonga olo, maro be raha hita, maro be ny zavatra andalova. Fa na izy magnano zegny ndraiky fiainagna fora jiaby sy misy lesona azonao tsoagna agnatin'ny raha. Za zany efa 3 fois tagnatin'ny 19 ans za va y tagny en France magnano tournée. De misy musicien anakiefatra tsy nimpody nanditra ny 19 ans. Mazava hoazy amin'ny tana vazaha io misy fagnaragna natao alohany andeha agny. De anao koa zegny fa tsy nagnaraka le discipline, mazava hoazy tsy maintsy misy sazy mahazo. Zegny etsika jiaby. Izay musicien io alohany miala Madagascar samy magnano prise en charge, mivolagna hoe za tsy maintsy mimpody amin'ny tanàgna aviako. De magnano koa zegny zay chef de groupe koa, sady magnano mivatagnanay no magnano ho an'ny élément zay indesinay. Agnisan'ny sato zavatra zegny ilevako aby fa zegny ny fitsipika de tsy maintsy natao le engagement. Natao zegny tamin'ny voalohany za nandeha tagny en France tamin'ny groupe nakaziny, tamin'ny groupe nakazy. Za baka taloha hoazaveko, taloha zaho niaraka tamin'ny Tarky Dr JB, batteur amin'ny plasiko. Za zegny nandeha niboaka ampitan-dranomasy fa matetiky fa nandany passeport aroe zahay tagnatin'ny Tarky Jaguar io. Nagnaja lalagna zaho, nagnaja discipline, tsy namidika chiffonnay zaho. Efa vita asa mody, satria za mba tiako magnano raha mahitsy, za tsy tiako mamidika olo. De izy zavatra farany tsy tiako zegny confiance. Za zay tsy nagnano diso fanantenagna ny chef leader anay Dr JB tamin'ny andro zegny. Tsy nipetraka tandafy, tsara lany visa tandafy tagny koa fa lera mody nagnaja tegna. Rehefa tonga man'ny fotoagna nanaovako nandianako nagnano solo, nandeha groupe Wawa za. De za magnan-tegna mieritreritra heveriko karaha za olo jiaby. Zegny tegnany marina. Za managna confiance amin'olo, heveriko karaha zavatra nataoko tamin'ny groupe Jaguar igny, nagnaja tegna, respecté, heveriko karaha igny koa ataon'olo aminaka. Kanefa tsy zegny raha nandalo fa diso fanantenagna, misy namagna zegny nandiso fanantenagna taminay tamin'ny équipe tô. Tohiny koa tagnaran-drô Panko, Simonel, Le Petit,
Nest zegny artiste izy ataoko amin'ny vidéo tegna musicien ninany masaka sy ny manda tagnatin'ny tariky Wawa tagnatin'ny 19 ans zegny io zareo efatra io zegny io namitika anay namitika zay groupe Wawa satria nifagnaraka tsara fa impody fa navitagny ireo nivadiky de tsy mipody zay akory matao ireo tsy agnara-dalagna de antegna mody kofa tampitry vita asantegna magnara-dalagna zay de tsy maintsy ho za agnatin'ny lalagna zegny rehefa misy musicien tsy mivirigny de tsy mahazo masanctionner le groupe tsy mahazo mandeha mazava ho azy zegny fa ni-assimiler zavatra zegny satria izy ma io tsy niako fa bon za olo matahotry Zagnahary de ndrendre Zagnahary mety manao test koa aminaka sanandro anao mahazo ty ma mbalo mba miaigny tsy mahazo koa anao isaka matanty sa tsy matanty tagnatin'ny 3 ans bloqué lalagna à cause ny zavatra jiaby le nandalo musicien nijanogno tao France maro zegny koragna amin'ny lalabe maro koragna amin'ny lalabe satria mbala tsara nisy fotoagna za tamin'ny Facebook nagnazava ny tegna ino ma tsy nafako nandeha nanohy ny asanaka nandeha namaly pankafy tagnatin'ny 3 ans après corona fa za zegny mbala nanginy parce que za tiany maro ino tsara le izy zo za mivolagna aminareo amin'ny Facebook zegny ny motify tsy nafahanay groupe Wawa nandeha satria niarany lalagna zay nanao zavatra tsy mety tamin'ny groupe nay fa izy naiky za aloha za eto miteny marigna amitsika jiaby zaho tsy magnano asa ratsy zaho magnaja tegnanaka fa ny olona ampisy problème anay groupe Wawa fatokisagna olo fa zigny zegny ataoko leçon ankiniko amin'ny Zagnahary zavatra jiaby satria izy volagniko zegny za tsy afaka miara-miasa zaho araiky tsy zegny natiavana la France olo jiaby amin'ny France tany mboanay zay fa miaraka amin'ny musicien complet ary zay koa fa mitendry la musique vilo zegny natiavany vahoakan'ny la France vahoakan'ny la Réunion vahoakan'ny Mayotte anay zegny misoma koa fa mitendry zay manao concert mitendry la musique velo igny somenerigny ka zo tsy vitako zaza raiky tsy maintsy miara amin'ny namagna nefa etsika jiaby mandeha olo aroe zato intsika mandeha olo folo sintagna mandeha olo zato zay mandeha olo folo na roapolo fa zato satria olo samby amin'ny jeriny aby olo jiaby de rehefa nipody alefako amizay koragna rehefa nipody zay tamin'ny 2020 igny zegny aventure farany za tagny 2019-2020 sorako Zagnahary sorako anareo pakafy fa tegna zay tany jiaby nandehanako tagny feno maro ny olo nata Mayotte nata la Réunion nata France tegna feno ary igny hitantsika jiaby tamin'ny vidéo no ny atsarany asa zegny mba nitonga zavatra tsara zavatra maventy ny fipodianako tagny amin'ny France fa d'après izy igny amizay teo amizay niatra ny lalagna de tsy afaka nandeha groupe Wawa dépose visa zay tamin'ny 2021 de refusé zay nanao recours zay 2022 mbala nijanogno refusé zay nampidy koa zay 2023 mbala nijanogno refus zay fa zay tsy kivy parce que zay zegny le raha zegny le olo nagnadiso fanantenagna anay le olo nipose problème amin'ny groupe nay fa ny zavatra nataoko zegny tagnatin'ny 3 taogno mafy fa zaho tsy niala équipe-naka satria équipe-naka zay nody niaraka taminaka satria zay tamin'ny 2020 2019 plutôt à 2020 zay jiaby nody tsisy problème na 5 visa zay nody somantsara de
rehefa vita corona zay nampidiky de teo amizay mbala suite ny problème taloha igny de zay fa tonga de fa au courant va zay nisy zavatra tsy nety nataonay miaiky zay fa tsy nety le raha fa voafitaka ny tegnako tegna voafitaka fa tsy araka mikoragna ny lalabe misy koragna mivolagna oh zegny hoe zegny musicien nazy ampilifasiny zegny rabe tsy non za tsy manao zegny tsy managna façon magnano zegny za ty niasa tamin'olo teo nagnaja indrindra za aminaka za magnaja koa fa izy zegny koa fa avy lagigna voantegna zegny izy assumentegna le raha fa za zegny za tsy niala ary namako musicien naka nody aby reo sahiragna zahay tagnatin'ny 3 taogna angala 4 taogna amizao ty tsy nahazo lalagna zay sahiragna fa ny zavatra nataonay zay niezaka tsy nitohizanay le fa fagnamezana fafampo vahoaka miditra studio zay magnamboatra hira fa mafy niaignako agnatin'ny 3 ans io fa za olo misy moraly satria za matoky zanahary agnabo zaho de za tsy kivy tegna niaigny amin'ny fasahiragnana groupe Wawa nitany 3 taogna fa raha nisorako zanahary tagnabo nitantagna ny dianay nitoy ny asanay nadia taty Madagasikara zay nomeny fany fitiavagna zay tany amboanay jiaby feno tagnatin'ny 3 ans maro irana boka de nankafizin'olo de igny zany nitanako amponaka tsy nialako nama zao izy koa tamy problème naka igny za Wawa manokana za zegny mandeha tamy France za tsary nanao bêtise nisy asan'olo tsy nataoko tsary nisy zegny ke tatrake nitana basy tamy territoire français tsary nataoko zegny ke tatrake tatramin'ny Jamala tamy territoire français tsary nataoko zegny za tompoko magnaja lalagna velogno lalagna misy amy tanagna mitandry tegna magnano asa fa ny olo nampisy problème taminaka le musicien ka aminaka nony zaho managna zanaka vaza zaho managna vady vaza managna zo za izy koa ty andeha en France andeha Mayotte tagnatin'ny groupe naka misy problème za nandeha fa namako jiaby nody regny tsy foiko zay groupe Wawa zay my société mampiasa olo zato maro miegny mivelogno agnatin'ny groupe Wawa fa zay koa nisy problème za tonga de nangala décision bon raha mifody io tsy maintsy mbala ibiagna fo agny izy koa marigna nataotsika io tsy maintsy mbo ibisokatra fo ny lalagna nijanogno za nipetraka amy musicien pendant 3 ans marigny organisateur nikaiky zao avy anao fa anao misy droit mandeha France anao managna zanaka vaza anao atiatsika amiza musicien atiatsika amiza zegny hoe laviko zavatra jiaby tsy mikeko raha nambarako ro za tsy afaka miala musicien naka nody musicien naka zay nagnaja lalagna le nody aty Madagasikara za tsy afaka miala reo na hino ny zavatra andalo iro io za nagnaja tegna karaha ataoko nitandrigny discipline aleo zay miaraka tsy mandeha misokatra amy varavaragna zay jiaby miaraka mandeha tsy mbola tsy misokatra amy varavaragna zay magnano asa tanagna io satria io groupe tsara ny raha iaragna ratsy ny raha iaragna mamariky fifankatiavagna zegny nataoko tamy musicien naka mahafy koa za nandeha nagnano playback nety nitonga clé USB za nanety amy France fa tsy za natiavan'ny vahoakany andafy Wawa zegny satria raha miza tombotsoa nakaza raiky za tagnatin'ny 3 ans za efa tagny taminareo tamy France tagny za efa ta Mayotte za efa tagny ta La Réunion isan-taogno
fa tombotsoan'olo maro agnatin'ny formation, agnatin'ny groupe. Io ny zahavako aleo zany napakevitry nda otriny proposen'olo aminaka, izy koa zaza raiky zaho tsy mandeha. Zegny zegny zavatra nataoko, tsara hoe nareo fany zegny, tsara hoe tsika jiaby zegny fa misy mandeha koragna vilagna agny, misy mandeha koragna vilagna. Ke niany za magnambara la vérité, c'est le moment. Ny musicien naka nijano taty Madagasikara nody, igny tsy afaka nialako, tegna tsy afaka nialako. Niamby za satria rô za nagnara-dalagna miaraka taminaka, tampitry fotoagnanay nody zay jiaby. Zegny nagnana-dalagna izy tavela aminareo ndafy agny, rô ny namorery zahay. Fa haindreo tsara be fa tsy nety ny zavatra nataondreo, fa izy olo samby amin'ny jeriny, samby amin'ny visionnazy. Misy sanakany tsy afaka mipetraka amin'ny raha mangilatra, izy koa tsy magnitsika lohan'ny namagna. Misy olo zegny karaha zegny, mila magnitsika lohan'ny namagna zay izy fo mandeha, nefa fiainagna io, aza magnano raha mampalahelo olo. Maro nareo agny andafy agny, maro façon natao nareo nandeha agny nipetraka, nagnano ara-dalagna nandeha, tsy nagnitsika lohan'ny namagna. Fa misy sanany zegny fa igny ny ataony, izy tipetraka amin'ny raha, izy magnitsika lohan'ny namagna boko izy mipetraka agny, lasa le olo tsy manan-tsigny, tsy manan-eritreritry magnajalalagna amizay diran'ny problème. Fa io tsy nataoko nakivy, fa ny ohatra ataoko anareo fo fany, za magnano ny zavatra volagniko eto. Za koa olo ratsy avako aby, lalagna ny fody io, io tsy mibiagna iky. Fa noho ny hatsaragna azo za mataotry Zanahary, za magnampy olo, za tia namagna, ndre ino problème mandalo na misatro anao, Zanahary tsy maintsy mizaha anao fo. Ny fody io za lalagna naka jiaby tagnatin'ny 3 ans tamy France. Ino zavatra natao Zanahary taminay groupe Wawa, sy raha tsy ampoiziny. Tamy taogno 2023 igny, misy raha nieritreretiny sanany, raha tsy logique, raha kely de tonga de natana succès-nay na tsinitsiny sofin'olo jiaby amy zavatra nataonay. Izy teneniko zegny amy resaka hira ao zay raha zegny mety simplifieny, tonga de raha tsotra tsy na za tsy nagnampoy, lasa ny deran'ny sofin'olo jiaby, tsisy olo tsy ny hira igny nazoagna succès eran'ny Madagasikara jiaby, ary nagnakoako jusqu'à andafy igny hira raha tsy eritreretiny. Nefa agnatin'ny 3 ans zay zay miegny tegna sahirana. Fa izy Zanahary zegny tsy magnambela olo koa magnano ny marigny, na anao agnaty problème, anao tsy maintsy amezany chance, na raha tsy ataon'olo tsisy dikany fa zy manjary mahatsara anao. Ke eto za mivolagna amitsika, manaovany marigny fô tsika, manaovany marigny. Fa zo anao koa managna fo amin'olo, anao tsy very, ndre ino problème ampidirin'olo aminao, io tsy maintsy mivaha. Zegny zegny tiako atsipy aminareo jiaby fany, mba tiako comprendre haeky, fotony maro magnery tsao agny mivolagna hoe Wawa fa maty passeport, Wawa fa tsy afaka mandeha andafy fa vita anazy, Wawa zegny hoe non, Zanahary agnabo mahay place ametrany atsika. Aza tseniky mitsara namagna, fa niany za azo ny problème, mety amaray koa anao mety misy problème. Fa izy igny problème nandalo taminaka nizakaiko, niasumeko, za zegny natoko tsara be fa tsy za nagnana-dalagna, za nagnajalalagna, za nody. Fa izy zegny iny lalagna koa fa voa punition le groupe magnano raha tsy mety ataony araiky, de olo jiaby lasa diramy problème. Niasumeko zavatra zegny, za tsy niala namako jusqu'à amin'ny farany ny décision naboakan'ny la France amin'ny groupe Wawa, tsy nialako namako, niamby va natoko tsara beky za fa
io raha mifody io tsy maintsy mibiagna, io tsy maintsy mibiagna tanky anao koa olo magnano raha tsara mino Zagnahary anao tsy maintsy mibiagna io. Dra ino maventy problème-nakahy zegny tegna maventy ary tsapako, miaiky zaho amin'ny fahadiosovagna le olo nagnano nampidika antegna problème fa tsy zaho ary tsy namako aty Madagasikara. Fa rehefa avy malalagna tsy maintsy asimegny, tsy maintsy miaritry eo zay fa zegny zay zavatra mampalahelo le izy fa izy zegny le raha nandalo 3 ans tegna mafy taminay, mafy tsy fakahita olo fantegna zegny mafy fa zay tsy kivy, zay niezaka, zay nitsangana izy andro maiziky andalovagna ary andro mazava andalovagna. Nisy fotoagna ty tantara misy boka koragna amin'ny lalabe, nisy fotoagna tamin'ny 2022 mba nandeha za satria koragna marobe, nandeha za niaraka taxi tamizay tamin'ny valagna kasibosy, nagnano kasibosy za, nagnano linety za, nagnano kofia za, nidika agnatin'ny bajaj za nandeha. Nisy passager telo teo fa tsisy olo nahay zaho le olo akaikindreo io. Nandeha za na chauffeur amin'ny bajaj io tsy nahay zaho. Teo za nandeha zaho za andesa amin'ny tany karaha zegny. Nidika passager araiky, nandeha amizay la musique, nandeha la musique ny Viavy Sila, nandeha la musique ny izy matamizay nan Tasmena, de vita igny nandeha la musique naka. Za amin'ny telo zay fara amin'ny bajaj io, nisy passager raiky nivolagna kofa iranaka igny nandeha izy nivolagna mavoaza hoafo izy raha nahazo izy io. Aia izy mitonga musicien, mitonga olo zegny avian'izy mirabe io, mitonga olo mandafolotra hoe karaha ty magnano favôla amin'ny visa andesiny andafy agny de vio riany agny, mavoaza izy fo nefa tsy azon'olo zaho akaikinazy io. Nangigny za jusque navy amin'ny tany nivolagniko igny, nivolagna tegna koragna ny lalabe. Nefa zay faregny tamin'olo fa za amizay tegna naharegny. De eto za mamaly izy, eske mitombogno ve koragna zegny? Za olo tiany faninaka eran'ny Madagasikara mankatia za, niasa farany vatagnanay farany tsy mavita fa le olo angala iasa ho an-Jagnahary maro. Za mavita 200 dates, 200 concert agnatin'ny taogno araiky. Za miasa magnano festival, manao entio zavatra, festival Somaro agnatin'ny taogno araiky, be investissement ataoko, fitiavako Nosy Be, fitiavako vahoaka malagasy, fitiavako tanindrazako, agnanaovako zo tegna manao entio zavatra zegny, manao raha tian'olo. Agniany Somaro navy amin'ny place isan'ny festival zay maventy iandriandreny tanàgnan'ny Madagasikara, arosy à Indien. Zaho managna relation maro andafy. Ke za io imaginenareo za ande amin'ny zavatra jiaby nomen-Jagnahary anazy eky, ande hagnano zavatra tsy mety koa ande nimbako le karaha, eske mitombogno zegny aminakahy zegny. Za tsy magnano zavatra maloto avao koa. Za mijoro mahitsy magnano asa nomen-Jagnahary zaho amin'ny talenta ty ny ataoko. Za tsy manao osoko, za tsy manao zavatra araka ny eritreretindreo zegny, fa io zegny anao olombelogno miaigny ndrendre voatsikogno mitsangana, ndrendre anao azon'ny accident sagnatria mivolagna, io raha jiaby zegny misy amin'ny fiainana. Fa aza atao ke namagna misy problème ke lotovigna, zegny hoe mavoaza izy, zegny tsy tsara zegny, tsy mety. Parce que io za fiainana ty raha voa mafilany, mety avoa jirany, mety avoa io jiaby. Ke zegny anaovako vidéo ty niany avako aby, agnazavana zavatra misy mba hahaizanareo mandiniky, mba hahaizanareo magnitsy amizay olo malaigny mivolagna raha tsy mety agny, anjaranareo magnitsy azy.
fa groupe Wawa za manokana za tsy manao raha maloto aferafera mirabe noho ny fatokisako olo na voazako problème ary asanay ty tsy possible anao tsy atoky olo tsy possible tsy afaka zay n'olo avy eo zay mahavita asanao tsy maintsy asianao fatokisana confiance hely izy koa anao tsy anana confiance amin'olo anao tsy afaka iegny anao hiasa miaraka amin'olo ka za zay victime ny zavatra zegny azony matoky olo ohatra ty araroton'olo amin'ny fatrotrako zegny le za zegny ohatrany raha jiaby za olo tsy mba mirabe olo na masiaka nanan'iny za tsy magnano zay fa naka zay zavatra ataoko ankiniko amy Zanahary zay zavatra ataoko raha jiaby ataoko ankiniko aminazy ao fa izy zegny ny zavatra nandalo ke zegny sy zegny izy riavako aby zegny tiako koragny eto za magnano fisoragna ho an'ny La France zay mbo nagnamia zaho 4e chance satria fa nitelo za nisy problème ary tsapako za fa azo lazaigny tian'ny La France za satria namianao 4e chance iny mbala misy fitiavagna ary hain'ny La France koa fa za ty amy koragna jiaby miely amy lalabe izy patati tagnatin'ny 3 ans nafandro nandiniky ny za eske marigny olo ty mpagnano zegny hoe eske marigny nataony marigny eske accident zavatra tsy nampoiziny ny raha misy fa zao za miteny aminareo fany nibiagna nahita mazava ny groupe Wawa amin'ny fotoagna zao ty misokatra ny lalagnanay mandeha en Europe ngatagny mba tsy andalo eky raha karegny ke eto koa za miadresse amin'ny groupe Wawa zegny za Wawa ty za iadresse amin'ny groupe naka hitanareo ny fitiavaka nomezako anareo natao izy ataoko amin'ny Facebook hitanareo fan jiaby nareo ny témoin adresseko ty vidéo ty koa amin'ny groupe naka jiaby amin'olo zay miasa amin'ny groupe Wawa hitanareo ny problème zay nandalo tamitsika ary hitanareo ny ezaka naka za tsy niala anareo na teo ny ratsy na teo ny tsara miaraka ny salaitsika agnatin'ny taogno telo nandeha ambanivolo misy tany tsy azon'ny tomobily mandeha vity mandeha ongotro mandeha miasa amy tany jiaby fitiavako ny musicien naka satria romba nodika raha zaho magnaja tegna ke tsika zo andeha engany nareo mba tsy voavadiky lohan'olo tsy andeha gnano geste ny hafa ny ratsy tiato tamitsika igny hitanareo fa sahiragna olo jiaby za sahiragna nareo sahiragna maro sahiragna tato amin'ny adalagna zegny nataony musicien tato ny zavatra angatako aminareo mba oka eky tsy angalataka ny zavatra nataondreo izy igny tsy manjary zavatra fa nataondreo tsy manjary anao ty azo raha tsara ty petraka amy tany mazava zegny anao tsy tokony hanitsika lohany namanao diavinao boko anao mandeha mipetraka agnabo regny maro façon atao maro façon azo atao mandeha mipetraka ampitan-dranomasy fa tsy mila magnitsika lohany namagna formation groupe mandeha tadiavin'olo jiaby managna projet maro aza simbatigny fa za vognono naka zegny izy ataoko amy réseaux sociaux natao izy naboakako eto agnatin'ny fonaka anareo groupe Wawa aza mangala taka ny zavatra nataony namagna tsy nety nareo jialitsika teo taminazy eto amizay ny anaovako fisoragna amin'ny mpankafy zao hatrizay nagnome fitiavagna zao tamin'ny zavatra mafy jiaby nandalovako teo fo anareo nampahery zaho tsy voavaliko avako aby tsy voavaliko fa Zanahary amaly fitiavagna aminareo jiaby amizegny nalahelo tamin'ny problème naka igny
fa misy ndraiky ny olo nitokiky, misy olo ravoravo tsy amiagnatsiny fa igny fomba fiainagna igny. Fa nareo zay olo raha nalahelo tamy zavatra nandalo taminaka igny anaovako fisaoragna, nitonga ambavaka mba ho zay mba ho tafitsaka anaovako fisaoragna. Engany nareo ahazo zay zavatra tianareo irigny, anjaran'ny Zagnahary magnampy magnome fitiavagna tsy voavaliko anaovako fisaoragna koa amindreo association jiaby zay niady, satria zay groupe Wawa io maro association miara-miasa aminay isan-taogno ary mampidiko vola amin'ny association ny tournée zay ataoko any ivelany. Nalahelo reo agnatin'ny taogno telo fa izy mazegny igny ny zavatra nandalo de magnano fisaoragna amindreo za, magnano fisaoragna koa za amin'ny organisateur zay niady nagnampy nagnamia lalagna tamin'ny probleminay igny. Anaovako fisaoragna koa maventy amin'ny mpitondra fanjakana, indrindra toy ny koagnaragna eto ny olo nitady mangirany groupe Wawa, nagnano torohevitry, nikaiky namagna mbaika groupe Wawa mba ho tafita hitafitsaka amin'ny problème io. Tsy magnadigna anao zaho Zokobe Steny Randena Soroniaiko, agnisan'ny bany karakara koa taminay, ary nagnano koa président zay ajaigny filoha amitsika zoti Andry Nirina Rajoely, nanao intervention-nay nikarakaranay anaovako fisaoragna. Merci aminao président, ya fa se zaho olombelogno zay olo nagnano raha de isaorako eto amin'ny vidéo. De misaotra koa zaho amin'ny organisateur RN Prod nitambatra Lemoine sy vadiny Fredo Frank PC, isaora koa aby anareo jiaby igny satria nitsangana nizaha ny zavatra ampasoa zay. Izy zegny hevitry ny maro matakadavitry, olo jiaby zegny nagnano aby taminakaky, tsy afaka za tsy isaotra ny olo jiaby. Tao koa ny directeur Antelma, tao Zokobe Jojoby nanoro lalagna, ny artiste maromaro de isaorako eto satria mba nalahelo ireo koa mba matsapa misy musicien narary ny fonsanana. De eto koa anaovako fisaoragna maventy ho an'ny Maman'ny Washer zay nagnampy vadiko izy fa tegna tsy nipetraka izy amin'ny zavatra zay nandalo taminay, mihetsiky. Anaovako fisaoragna maventy jiaby zegny. Ny fisaoragna farany maventy remerciement amin'ny la France, mbola nagnamia fatokisagna, namerigna nagnamia fatokisagna ho anay de isaorako be. Tegna faly za mikoragna aminareo io, tegna faly, tegna ravoravo zaho satria tsy nampoiziko tamy taogno ty zegny ho vaky la Courbe amin'ny territoire français. Fa za ndraiky efa misy projet maromaro andeha hitsidika, andeha mangy la famille agny à Canada, agny en Chine, agny Dubai, agny Dar es Salaam. Misy projet maromaro zegny ny omaniko amin'ny 2024 izy natao-Ndragnahary zegny nisokafiny koa ny lalagna ny fody teo igny, mazava ho azy ho avy zay amangy anareo mpankafy jiaby. Ke zesy zay koragna avako aby, naovako fisaoragna. Merci maventy be aminareo jiaby, tsy ho tanako ela anareo satria fa lavalava ny fotoagnatsika zay, mega somary manahiragna hely Madagasikara. Ke mirary soa avako aby, mirary soa amitsika jiaby, engany fanojy amin'ny hatsaragna atsika hiezaka zay agnatogno anareo mpankafy. Ke misaotra tompoko lahy mankasitraka, tompoko vavy, samy tahin-Dragnahary atsika jiaby. Misaotra.